né à Télémélé, mais qui réside à Sangoya. Je lance un SOS à l'attention de tous mes parents, Peuls et autres parents, que ce soit Peul, Forestier, Malinké, Guerzé, Soussou, qui se trouvent dans le monde. Par exemple, en Europe, aux États-Unis, en Asie et en Afrique, de venir en aide pourvu que je puisse avoir un financement et qu'on m'évacue dans un pays européen, surtout à l'hôpital de Nantes en France, qui avait programmé pourvu que je sois opéré au niveau des genoux. Vous avez vu, c'est enflé, dû à l'arthrose chronique. Deux rapports ont été effectués au niveau de Conakry qui demandent à ce que je sois évacué à l'extérieur. Un rapport établi au niveau de l'hôpital Ignace Deen par le docteur Kitty Kamara. Deuxièmement, un autre rapport établi par le docteur Benoît Harry, qui se trouve à l'ambassade de France, qui ont tous tombé d'accord sur mon évacuation à l'extérieur afin qu'on finance l'intervention chirurgicale. Donc je demande à tous les parents Peuls, les Haali Pulaar, ce qu'on appelle Dendanangal Haali Pulaar et autres ONG du monde, de venir en aide pourvu que je puisse avoir le financement et m'évacuer au département de rhumatologie à Nantes, plus précisément en France. Je sollicite cette assistance financière en fonction de tous vos moyens, pour l'amour de Dieu, que ce soit les ONG ou les aides particulières. Voilà. Maintenant, voilà mon contact. J'ai le numéro +220. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم تسليما. Awa, ko SOS mi lansi, min Balde Mamadou, jibinande Telimele, wonɗo Conakry, Sangoya, deuxième porte. Awa, haray mi nawni ko wiyetee arthrose, rhumatisme chronique. O yi koppi an ɗin no ɓuuti, ɗum heɓi duuɓi 5, 6. Mi ɗaɓɓi lekkele haa mi ronki. Mi yahi ka clinique ji ga, mi yahi hôpital Ignace Deen, mi waali ton haa docteur jo mawɗo jokkuɗo fii rhumatisme arthrose on, no innee docteur Keti Kamara. O waɗi rapport médical. Ɗo si mi heɓi ko finansanam, yo ɓe naɓan leyɗe Porto ɗum, o si opérama ɗi koppi, mi sellay, inchallah, mi waaway daraade e mum, yaha waɗee prothèse, koppi ɗin opéré, waɗee prothèse. Donc, mi torike jama on ballal, ko ɓe finansana denndaangal Haali Pulaar ko woni e nder anndal lan fof, wano wonɓe Europe, wano wonɓe Amérique, wano wonɓe Asie, wano wonɓe Afrique, fof yo wallan, ko fiwtan faabo lan, finansanan mi ɗum ɗon kisan kisan, fii on ɗum ne heɓa kaalisi ko naɓan mi leyɗe Porto, on yi juuɗe ɗen fof ko no ɓuuti. Awa haray mi torike ɓe ballal kisan, kisan, kisan no mi yaara leyɗe Porto mi ñawndo. Ɗi koppi opéré o ñawndo yaltiniri an. Lagine ga heɓata ko ɓe waawata waɗde ɗum on opéra waɗa prothèse. Awa mi torike ɓe ballal yandi, ko ɓe faabo lan e doole maɓɓe ɗen fow. Fii heɓugol on kaalisi ko naɓatan mi leyɗe Porto. Mi torike mo Alla mi ñawndo. Wano Europe, sariya no yaari ballal ngal. Mi torike ɓe jooni, jooni, jooni. Ko ɗum ɗon non e hay hôpital. Ɗuma, ka ambassade de France ɗo, tawi hari programme mi ndaari, no mi yaara ton, mi ɗumanno, kono ɓay moyen alaa. Ko ɗum hay no mi yaha. Porto jon tigi no innee docteur Benoît Hari, o inni, oui. Si mi naɓaama leyɗe Porto, ɓe opéray ɗum, mi waawa immaade yaha. A mi torike ɓe jooni ballal, yandi yo ɓe finansanan, ɓe wallan, ɓe okkoran mi moyen no mi heɓora. E hino numéro ji an ɗi. Numéro ji ɗi, numéro ji fii contact gal yiida e am. Ko +224 622 20 24 90. +224 622 20 24 90. Oya numéro ɗimmo, +224 660 89 24 30. Ko ɗin ɗon numéro ji on tigi waawi humpitorde fii an, jemma e ñalorma, bimbi kikiiɗe.